Nizor cártolla no saá de héndilla manúic nái. Te kualibá ontorzati liyaré Donald Trump e yián ekkinori goijjé de kiyólla? Te yó de asé de tar cárto de asé de kessú, Cinar hañsé de asé de, Mogor átot loiyóre, ekkená de asé de gáñthi táñthi gorí farer dóile, híanoré báfiyoré Donald Trump e goijjé. Monto tuáñrar manúic íne zodi 8-9 bosór mula, tuáñrar Ruáingga ókkole Donald Trump ore gutá gutá no táito óile, Donald Trump yián no goittó. Donald Trump ore Abu Ammar adár no de. Fura duniyair honó uggúa zimmadaroré rajnitir bábe honikiyóre adár no dibe. Híba ek házare barai goijjé de, uggúa cómbotai fura zaile goi, híba de duniyair córom. Duniyair zimmadar ókkol córom. Bana Ruáingga córom de no, Ruáingga fiça hái fura zaiboi. Ruáingga dec hárai félaibo, osubida nai. Monto duniyair ekkán itihas boi zaiboi. Yián Allar muúntu musolman bazi zaito, kafer bazi zaito, beggún bazi zaiboi. Te yiánoré saájjo goitté ki dibo, ita Abu Ammar. Hé Abu Ammaror dam Ruáinggattú nai dili. Ruáingga yián no dehón, beggún foman sára, átiyar dóijje de mani hín dóngco ói zagói. Hondilla ARSA sapotar hodún manúic. Tuáñra hénken honó ekkán foman sára. Ozanar mazé. Bade hálete héng goijjé, Cék Burhane héng goijjé, ute héng goijjé, ite héng goijjé. Allar uore félai dóna báiyain. Tará yó hodún insán. Allaye só só tonzim ibáre borbad óite no dibo. Kiyá ibá Abu Ammaror banaiya tonzim de tolla. Ar Abu Ammaror de asé de iri no dibo hoddé yián beci golot hotá. Keéngorí iri diya yián tuáñra dekíba deri. Keéngorí Allaye iri diya bade yián tuáñra dekíba. Incállah, ziíne gereftar gorí raikké, tará nizoré nize rastat ói no faiyóre, tará de asé de onoggúane, taráttu de asé de úñc hárai óiyore iri diba lagibó. Tuáñra dekíba, incállah, Allar rahmotor ummai dala hoddé, añár amire muhtaramoré Allaye keéngorí rahái gorí diya tuáñra dekíba. Antóile asanor sáte íbar mittu óibo, antóile asanor sáte abar Arkanor mazé Ruáinggar de asé de, incállah, zimmadari adai goríbolla, íbare Allah bade honikiyé foóñsai no faribó. Amerikar kudurot nai. Amerikar íba agat no gore, Amerikar tolle íbare agat gora fore. Tuñí tuáñra Ruáingga ókkole gora baijjé de tolla, Mirzafori goijjé de tolla. Yá hoçé uggúa de asé de bái asé buli hoiyóre. Híya no duniyar muúntu aner dóni kiyólla ziru goittó sádde. Kiyólla Ruáingga ókkolore hána rasta dahái di no fare, Ruáingga ókkolore izzotor rasta dahái di no fare, Ruáingga ókkolore raitor rasta dahái di no fare. Ruáingga hín, hín no mane. Ruáinggattú ekkán sifot asé, Bárot decót zon, baár kule maincór háñce háñce gúri gúri tákon, baade de asé de fiça hái hái bezzoti ói tákon, yián óiye de Ruáinggar izzot. Yián óiye de Ruáinggar izzot. Dec sára, pasport sára, Bárot decót zai zaiyóre, baade de asé de Ruáingga, hodún maincé Ruáinggalla ham gorí gorí Ruáinggare ek durot tolat foijjonto loi giyé diya. Ei yiánottú firai anibálla saiyé de óiye de Abu Ammar. Ruáinggalla aijja 20, 35 bosór, 40 bosór hodún maincé ham goijjé de, híine ham gorí gorí hoddúr foijjonto loi giyé goi, pasport sára nizor decóttu bair on, baade de asé de maincór decót goríyore, bibinno decót goríyore, bezzoti on, baade háraf kam goron, sur goron, dhañti goron, sontrasi goron, duniyar háraf kam beggún goron. Yián óiye de Ruáinggar sifot, kiyólla Ruáinggar ham goróinna ókkol, zimmadar ókkol zettó tendilla, te am manúic beggún endilla ói giyé goi. E Abu Ammar yiánottú firai anibálla saiyé de, fura duniyare saájjo goijjé de, bana Ruáinggare saájjo goijjé de no. Fura duniyaye zettór mazé Ruáinggare Arkanor mazé tíya gorai no fare, Abu Ammar tíya goraibálla giyé de. Abu Ammarottú zimmadar asé, tuáñrattú zimmadar nai de. Añára kiyólla mukades boni no fari de tolla. Mumen boni no fari de tolla. Abu Ammarottú zimmadar asé, hé to beci giya buli no thaijjo, incállah, tuáñra bekkúne kessú no goillé dua, incállah, Allaye de asé de íbare. Zendilla Yakub alaihissalamor fua Yusuf poigamborore zendilla de asé, ziyolottú de asé de bair goijjé, mumen ókkolore Allaye héndilla saájjo gorí bair gorí. Te eddúr óile buzí faijjó buli acá gorir. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.